Iya! Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka ngelama tu penatai aku becherita kita merindang kita au taja pa nyau laun enggau naka ulih meh aku nguji ngenatai kediri beperindang ke kita ngena cherita nyadi tu kedua kali aku ngenatai kediri ba Panggau Pengingat Channel ngambi ke bisi kena kita ninduk kediri lemai tu lebih agi pegila kita ka laun dani laban pegila pan agi hari cuti hari enda bekerja deh. Nyadi betul aku merindang kita lemai tu ngena dua iti cherita ba siti channel tu. Nyadi ngambi ke kitai terus enggau cherita ke ka deh kenatai ka aku ngagai kita ke lemai tu au nemu kita ba channel tu aku empai bisi mantai ke cherita bukai laban aku enggau naka ulih nguji ka ngenatai ke cherita iya ke diberi unggal aku Juni Gani tu laban bisi dua iti da cherita udah da anjung iya baru naka tusun kedua au tusun ketiga cherita siti danau danau mali tang aku sekali tu agi nerus ke nampung ke kitai cherita ake kitai Manang Sangin ba tusun ke 36. Nyadi tusun ke 35 cherita tu leka ke aku naka nyelipan enggau dingat. Iya ke dipadahka aya sida iya tuai rumah Uchong nulung sida serumah laban rumah sida iya udah dalah ke munsuh. Pia deh ko nya. Nyadi mupuk meh dua iku diri menyadi nya ngagai rumah sida Uchong kin. Nyadi maya seduai ke bejalai kenu ku cherita laban dingat tu semua perengka ke dibai iya ari ada suba endang desuwa ke apai ngagai iya magang-magang. Iya ngena ngepan nya amat tak kering tegal sereta sigat gamal tudah ga sigi sigat dipeda kenu ko. Nyadi tak bentunda udi. Pejalai seduai iya menyadi iya betampung enggau ngagai rumah Uchong kin. Kenu ko nyadi baka nya mega nyelipan enda agi iya alah laban dingat. Taja pen dingat nya tuai agi ari iya. Kenu ko. Tak bentudi meh. Dua iku menyadi tu bejalai pansut kediri ari ruai lalu pansut ngagai pala tangga sida serumah ke meda kenu ko dua iku nya ke betangkan amat tak nadai enu mantah nadai enu nyema tang utai ke nyelai maya nya dinga guntul kenu ko cherita tak enda nemu ko seletup aja nital macham. Utai ke bemunyi lebuh maya seduai tang mansut kediri ari pintu ruai ngagai pala tangga. Kenu ko nya, nyadi nurun seduai iya ke tanah, baru ka ngindik tanah ga seduai peda langit tak chelum, bebalik chelum nya. Kenu ko. Nyadi maya nya sida iya betangkan iya ke dulu tuai rumah Uchong. Nyadi ditangkan ke dinggat. Udah nya baru menyadi iya nyelipan. Nyadi bejalai meh sida iya kenu ko cherita nuju ngagai rumah sida Uchong kin. Nyadi. Sida ke ninga utai ke nyemeletup aja guntul ngemalat mua hari balik chelum, chapuh orang ke deruai nya tadi. Laban meda penurun dua iku diri menyadi nitih ngagai uchung nya, pia mega iya ke berara ke gamal seduai nya laban nya chukup ngena ngepan sekali tu. Ukai main penyiga. Ninga sida ke beterauh muji dua iku diri menyadi nya. Dia mekengka indu dara sida serumah nya. Tap pasut magang-magang. Nya. Nyu berebut ba ujung tanyu deh laban kitai nemu ujung tanyu bisi raga sida ke betilik dua iku nya meda amat sigat. Ngelama tu sigat meh nya sigi pia tang enda baka tu, tu nyu ngena ngepan deh. Nya nyu geram ati sida kenu gidan gidan ukai geram gidan ati sida meda. Nyu. Beserepak pangan diri, nyu ambil labuh meh sida ninggang dulang babi ke baruh rumah din ba ujung tanyu laban ke berebut ka meda dua iku diri menyadi nya ke bejalai betangkan tunda udi. Balat ah kayak seduai nya ke bejalai amat tau berenyang nama tau beranyut asai tanah entang nya endur seduai tu ngering diri amat tau baka empa orang panggau deh. Laban dua iku diri menyadi tu kenu ku cherita nya. Nyadi tak enda berasai sida tiga nya ke bejalai deh nuju ngagai rumah sida Uchuang kin. Laban kenu ku cherita tu kelia rumah sida Uchuang tu dulu kin agi seradak. Sungai Pemadik. Sungai Pemadik ke sungai ma enda ingat ku nama tu. Pemadik ke au sungai Pemadik Pemadik. Nyadi rumah sida sangin kili kitu agi kira iya pejalai orang Tegal baka sida tu sebatang insap meh. Datai sida iya ba rumah panjai sida Uchuang din kenu ko tu iya pejalai berumban tu. Enda ke nya nyengala jauh. Tang enti iya pejalai tua nyampau utai ke kenya deh. Nya nyadi enda lama dia mesida iya lalu ka ngenatai kediri ba rumah sida Uchong. Datai sida ba rumah sida Uchong kenu ko cherita sida lalu niki. Niki sida iya kia. Utai ke nyelai nyadi maya nya ka semina diingat aja iya ke ulih peda sida iya enggau tuai rumah Uchong kia. Nyadi nyelipan enta nadai dipeda orang maya sida ke niki kia. Nya penyelai sida tu nya. Nyadi niki ke rumah datai di rumah nyelai endal ga utai ke nyadi. Semua orang iya ke nanah ke raja orang putih nya suba deh, iya ke ka ngari ke Raja Charles tu. Kenu ko cherita, tak nadai engkebut siko. Semua udah tanchang orang ngena ui bedega. Kenu ko nya, nya kebuah sida iya nyu jenuh sapa anak ke nanchang nya. Nyadi tak merening sida iya ngagai semua sekayu rumah nya. Nadai orang ke iya ke ka nanah ka orang putih enta dek. Udah nadai agi daya, udah tanchang magang-magang. Nyadi pia mega sida iya madah kapal iya ke dikena orang putih nya suba pan udah dipechahka orang. Enda nemu nya sapa ke mechah ke nya. Kenu ko. Nyadi sida ke empu menua pia mega tuai rumah Uchong nya empu alit enda ati. Sapa enda orang ke ngereja utai tu. Pia deh ko nya. Nyadi dingat nemu iya nadai bukai tu. Pia deh ko dingat sigi nyelipan ngempu kereja tu. Tak deh nyelipan tak nadai deh peda. Enggau kitu. Nyu ngelimpang kediri. Pia deh ko ati dingat tai iya enda bejako. Nemu iya nya kereja menyadi iya nyelipan. Nyadi utai ke nyelai orang putih lalu ka nguji ngulu ai. Sungai Pemadik nya tadi. Nyadi kitai Iban iya ke kira ka ngari ke orang putih udah meh tanchang nyelipan magang tadi. Tu ngenang ke orang putih iya ke ka ngulu ai Pemadik nya. Tak benung tengah jalai sida iya kenu ko dia sida iya lalu meda ular nabau tak besai amat pansut ba tengah ai tadi. Nyadi nabau ke dipeda sida nya tadi kenu ko cherita ukai semina ngayan kediri aja tak ngila diri mangah enda tau mansang kia sida iya. Enti sida kia endang sigi temu laban nya tak ngelingkang baka kin kitu. Nyadi meda utai ke ngenyelai nya dia meh raja muda kenu ko cherita Raja Charles Charles nya suba lalu ngemai bala iya pulai baru ngagai Nanga Kenawit. Nyadi sida tu ke pulai tadi kenu ko cherita nengah jalai darat sida iya laban perau sida nya tadi udah rusak deh udah nadai ulih kena. Baru naka nanga sesibau kenu ko. Bisi nanga sesibau dia, nah kita ke ngempu menua nemu au. Baru naka nanga sesibau sida iya ke pulai nengah jalai darat dia sida lalu betemu enggau remaung, ular tedung, macham belalang utai ke enggau bala raja muda tauka orang putih nya betemu tadi. Nya nama deh bala orang putih nya ke ka. Tama ngagai Sungai Pemadik anang ka datai din sida nya. Mansa nanga Melanggang nya pen Pemadik enggau Melanggang pen sida enda ulih kenu ko cherita laban ai nyau balat amat dipa ular nabau nya tadi. Nyau begelinggang aja ai kenu ko nya nadai berani. Sida yakin. Nyadi nengah ai enda ulih, nengah darat enda ulih sida tu. Enda nemu sida tu nyu dia aja. Enggai nyadi agi deh. Laban ba darat bisi remaung, bisi ular ga. Nengah ai nabau nya tadi ga. Nya kebuah sida iya nadai penemu kena sida iya ka mansang ngagai menua bala sida sangin kin. Nyadi. Udah bekau sida tu kena mujul nengah ai enda ulih, nengah darat enda ulih, nikal baru ga sida ngagai kubu iya ke ba Kenawit dia. Nikal baru. Nyadi kenu ko cherita maya nya Raja Charles tu semampai enda puas ati sagi agi iya bedau betemu enggau sida Sangin sebilik. Iya endang semampai ka nguji ngena ni jalai iya ulih betemu enggau bala sida Sangin. Pia deh ko semampai ngiga jalai belama iya. Nyadi sekali tu kenu ko cherita Raja Charles nya tadi lalu nguji ka ngena bilun. Nya tu sigi udah bisi bilun tu reti tu empai entu lama kada enda. Maya Jipun suba meh kitai bela nemu Jipun nya sigi udah pulai maya nya. Nyadi tu kira kitu ke agi tu sigi udah bisi amat bisi bilun maya nya bilun engkabang nya. Kenu ko iya berunding ka ngena bilun betemu enggau sida sangin sebilik. Nyadi Raja Muda Charles tu tadi kenu ko cherita. Iya ngemai bilun lalu ngasuh bala tuai-tuai Iban matau dini endur rumah sida Sangin. Laban kenu ko maya nya iya tu ka ngempung semua bansa tuai-tuai Iban awak ke begulai ngari tauka enggau iya. Pia deh ko nya juluk ati Raja Muda Charles tu suba. Kenu ko cherita. Nyadi leka kitai dulu ngenang bala raja muda tu ke ka ngiga sida sangin ngemai begempung ngari ke iya. Nyadi diatu kitai nyu ngenang. bala kitai Iban iya ke ba Skrang. Nyadi iya ke ba Skrang kenu ko cherita tu sida sapa tu Chulong ngari ka Rentap ngelaban bala Raja Muda. Kenu ko nya nyadi aku enda entu nemu nama tu uhh tu sida kala ka sida kala bala kala ngelaban raja muda. Kenu ko nya nyadi nama deh nyadi ninga rita tak balat amat charut. Nyadi raja muda tu keran ka ngiga sangin sida sebilik ngemai begempung enggau kengka bala Iban semua tang mayuh ga bala kitai Iban ke ari Skrang nyu udah nitih kerentap ka ngelaban bala Charles tu Raja Muda kenu ko. Nyadi ninga rita ke bekenya dia Mesangin enda entu setuju enda entu sepenemu enggau penemu nya laban iya sigi enggai meda kitai bemunsuh Iban sama Iban kira diri sama diri. Ari nya tadi Sangin lalu ngelari ke utai nya enggai bemunsuh enggau bala Iban laban ingat ke Utai ke dipadah ku orang Panggau suba deh, iya lalu ngemai sida iya sama pindah ngagai menua baru ke ukai menua baru tu ba Sungai Apung Sibu iya ke diatu. Kenu ko nyadi sida dia tak bisi tuai rumah baru lebuh maya sida iya ke pindah ngagai Sungai Apung Sibu ke. Nyadi tuai rumah sida iya ba Sungai Apung. Iya ke maya nya tuah nama iya kenu ko nya leka kitai dulu ngenang sida sangin iya ke udah ngerari kediri ngagai menua baru laban enggai dibai orang bemunsuh enggau Iban sama Iban. Diatu kitai nyu ngenang bala sedadu iya ke dasuh Raja Muda mantau menua sida sangin ngena bilun kenu ko. Nyadi nyau kepuas sida iya ke mantau rumah sida sangin amat tak bepusin aja sida sebelah nya begiga ke rumah sida sangin ngena bilun tang nadai da peda. Nyau kepuas kenu ko dia sida iya tadi lalu tepeda ke siti rumah panjai. Nyadi rumah panjai nya enda jauh ari endur sida sangin suba dipelaba ke sida iya tu meh iya rumah sida sangin. Pia deh ko disangka ngapa laban rumah sida sangin nadai ditemu sida iya. Tak rumah nya meh kumbai sida iya rumah sida sangin. Nyadi kenu ko cherita maya nya sida baru ka nurun ka nurun ngagai rumah panjai ke dikumbai sida iya rumah sida sangin. Iya meh nyudah semak baruh meh udah baruh bilun sida iya dia sida iya meda bala burung menawa menawa jugo lang macham utai ke terebai ngelawa sida kia ngagai nuju ngagai Endul ke ditimpai sida nya tadi. Nyau chelum aja bala burung nya. Nyau nyau enggai nyadi sida tu. Ka terebai kia kenu ko laban burung nya tak semampai baka ke ka mintih kia belama. Iya enda entu ka nyadi. Enti bilun tu deh pama burung mayuh kia. Bilun tau labuh melaban iya enti utai nya kelalu mayuh. Tak chelum aja nuju sida kia. Meda baka nya. Enda ulih. Bala raja muda tu tadi iya ke ka mantau rumah sida sangin enda ulih. Sida lalu terebai baru mulai kediri ngagai endur sida iya Kuching. Kenu ko cherita. Nyadi utai ke dasai ke raja muda maya nya mayuh enda jalai udah dikena iya laban Kebendar iya suba deh ka ngemai bisi nitih kia bisi nitih kerentap suba deh ka ngemai orang nya baka belaban meh nya sapa ke nitih kia ngelaban orang ke nitih kerentap laban rentap endang sigi ka ngelaban maya nya kenu ko tang pengawa ke dikereja iya nadai mujur siti. Nyadi diatu Raja Muda ngiga jalai baru. Laban utai ke digaga iya kira baka kena betul meh. Iya ke udah nya. Kitai enda nemu orang putih bisi mimpi ke enda. Nyadi iya lalu ngubah chara iya baru. Hah. Bekeni meh aku tu ka meri orang ditu bebaik enggau pangan diri ngambi ke badu bebunuh. Laban baik betanah kin kitu sigi udah enda ulih. Angka nya salah meh. Pia deka runding iya. Ari nya kenu ko iya lalu ngaga siti surat ngasuh semua tuai-tuai Iban begempung magang-magang ba Borneo tu ngambi ke badu bebunuh enggau pangan diri. Pia deka utai ke digaga Raja Muda nya tadi. Nyadi semua surat nya. Tak danjung iya ngagai semua gerempung semua kelumpuk pendiau kitai Iban maya nya. Kenu ko au bisi pengulu sida tu maya nya bisi pemancha deka ngau ke ngagai Kuching magang-magang. Kenu ko ngaga aum besai ba Kuching dia. Kenu ko cherita. Nyadi ninga berita ke munyi nya dia. Tuai rumah sida Sangin au tuai rumah Tuah lalu madah ngagai Sangin utai ke surat ke dipadah ke digaga Raja Muda nya tadi. Nanya ke penemu Sangin, nyadi Sangin madah kediri aku enda entu setuju enggau penemu ke dipadah ke Raja Muda nya pia deh ko Sangin. Laban bala kitai Iban ke ba Sekerang din, iya ke betuai kerentap sigi enda setuju enggau penemu Raja Muda nya. Laban sida iya sigi tetap ka ngelaban enggai nitihka enggai nitihka Raja Muda. Pia deh ko Sangin bejaku enggau tuai rumah sida iya. Nyadi meda Sangin tu tak madah kediri sigi enggai laban enggai belaya enggau bala sida rentap din nyadi nanya baru ga tuai rumah nya. Kati deh enti raja muda nya amat ka ngempung kitai deh ka ngemai kitai badu belaya enggau pangan diri ka ngaul kitai ngambi ke begulai manah enggau diri sama diri. Ka deh unggal apai sapit pia ga ko tuai rumah sida nanya baru. Enti pia, sapa orang ke patut enggau aku ngagai kubu kin deh? Pia ga ko iya nanya baru laban ba menua kitai tu sigi dik iya ke raja berani ke dikelala orang ditemu orang. Pia deh ko tuai rumah tuah nya tadi bejaku enggau Sangin kenu ko cherita. Nyadi Ukai aku enda arap ke bala anak deh unggal. Laban aku taja pan aku nemu bala sida nyelipan, sida dingat, sida minggat tu kering tegal baka dek tang dek tu iya ke udah temu ramat nama rita laban bala anak deh nya kira baru diatu. Pia deh ko Tuai rumah tuah nya bejaku enggau Sangin. Nyadi malam nya kenu ko cherita sida ka ngaga aum besai laban ka mansang ngagai kubu ka ninga kerandau ke debai Raja Muda Charles nya maya nya kenu ko. Nyadi tenda mukai-mukai benung sida nya ka baum malam nya. Dia meh sida chuluh, chuluh enta deh. Ukai kala chuluh, sida chuluh, sida langi enggau jelenggai deh. Manuk sabung rentap orang nya. Datai ari menua sida iya sekerang din. Kenu ko. Baru ka berengkah baum. Lalu ngetu sida iya. Ninga bisi orang ngangau nanya ke penyadi rumah sida iya. Nyadi, sida lalu malik ngagai tengah laman. Nyadi, ujuh tadi laban iya ke semak pala tangga iya ke jalai peniki orang nya, iya meda orang nya ke bisi nanya ke penyadi rumah laban ke betul endar iya ka kemi, iya lalu ngangau ke orang nya niki. Kenu ko, orang nya lalu nanya ke ruai sangin apai Dinggat. Pia deh ko. Nyadi ujuh lalu nunjuk ke iya ngagai ruai sida sangin. Nyadi sida nya tadi lalu ngelawa. Ruai Sangin kin. Datai ba ruai sida Sangin kenu ko Sangin lalu ngelalu sida duduk. Duduk unggal, duduk enggau kami tiga tu ditu. Pia deh ko Sangin kenu ko cherita. Nyadi endang baka ke ngelama tu enti temuai bisi datai endang patut kitai nanya ke batang pejalai orang. Nyadi Sangin lalu nanya, Nama pejalai kita tiga deh unggal? Pia deh ko Sangin tak ngenyit datai malam tu. Ih baka tu ko tu unggal. Pia deh ko Chuluh nyaut. Au Chuluh iya ke nyaut nya engka nya kini ketuai sida iya. Nyadi batang pejalai kami tu bisi berita ka deh kenatai ngagai kita. Nyadi iya manah iya jai ke berita tu. Pia deh ku Chuluh. Bah. Nama berita ke manah nya deh Dum? Au Dum ku iya tadi. Ku Sangin. Dum ku iya neh. Nyadi dia mechuluh lalu nyaut. Nyadi beketu ku tu aya berita iya ke manah tu. Nyadi raja berani kitai ke benama Rentap, raja berani kitai Iban ke menua nyin ari Skrang udah pindah ngagai Bukit Sadok. Pia deh ko ngelaban bala orang ke nitihka raja orang putih. Nyadi siku da raja berani kitai Iban iya ke begulai enggau Rentap din. Iya nya ke selalu disebut kami Bujang Timpang Berang. Diatu benung ngetan ke Bukit Sadung. Pia deh ko Bukit Saduk. Au pia deh ko sida Chuluh tadi bejako enggau Sangin kenu ko. Nyadi siti utai ke berita ke enda entu manah tu iya nya. Raja orang putih bisi mega nulis surat ngagai semua tuai-tuai kitai Iban ngemai kitai begempung badu bebunuh. Tang munyi ku Rentap, iya sigi enggai nitih penemu nya diatu udah ba Bukit Sadong din. Nyadi kami ke datai kitu uhh aya Sangin ka ninga ke penemu dei bekeni ko. Utai ke patut digaga kitai. Nya kebuah kami tu datai kitu ka ninga kebuah penemu dek. Pia deko bala sida chuluh enta dek. Nyadi laban ke orang endang beguna ke penemu sangin ninga tak manah meh penemu nya mai bebuling menua. Nama bebuling menua tu ila kita madah ka aku au. Nyadi alu nyaut tudah sangin. Eh. Nya mai aku madah terus terang asuh kita unggal ngagai kita bala mayuh ngambi kita bela nemu. Au, enti Rentap, Libau ka bai raja bebuling menua ka aku deh dum madik unggal pia deh ko Sangin. Oh meda Sangin madah kediri setuju bai bebuling menua. Nama reti tu au ila kita madah ka aku, aku semina macha ditu aja. Sida lalu tuchum kenu ko laban ninga sangin nyau setuju debai bebuling menua. Aku enda nemu reti tu enda kala aku ninga jaku munyi tu au madah ka aku kitai la. Nyadi leka kitai dulu ngenang bala sida tu ke udah ngemai Sangin nya tadi ngiga Sangin meh madah ke Rentap nulis surat ngemai bebuling menua. Nyadi diatu kitai nyu ngenang bala sida Rentap. Iya ke begulai enggau bala sida Bayang, sida Dana kenu ko cherita ka ngiga jalai sida tu. Angka bula sida tu ka nangkap Rentap. Kenu ko nya bekeni ko ngemai bebulih menua laban sida tu nyu udah ngiga jalai ka kena sida nangkap Rentap. Macham tipu sida iya, ulah sida iya, utai ke gaga sida iya kena sida iya nipu Rentap ngambi ke nya ulih tangkap. Tang nya meh. Rentap tu kitai nemu suba ukai tak orang sengapa. Enda entu ulih. Ninga jaku ke munyi nya, enggai liat ati iya laban iya madah endang sigi enggai betuai ke bansa bukai. Pia deka Rentap suba. Nyadi tak enda mukai-mukai ari siti kenu ko cherita dia merentap lalu bisi mimpi betemu enggau Keling. Dalam mimpi iya Keling madah uhh Rentap. Pia deh ko Keling. Dua tiga hari da agi bisi tuai Raja Berani kitai Iban datai ngagai menua dik kitu nulung dik ngelaban Rentap iya nya Sangin. Pia deh ko Keling madah ngagai Rentap dalam mimpi. Kenu ko nya. Nyadi. Amat baka ke kitai ke diatu nganti menteri bala sida Rentap, sida Libau, sida Bujang Timpang Berang kenu ko cherita beranti ke penatai Sangin. Temu orang berita Sangin tu nya laban Sangin enda lama da ka datai pia deh ko. Nyadi utai ke ngasuh sida alit ati. Laban enti nitihka mimpi Rentap nya tadi. Empat iko aja sida tu ke datai betuai ke Sangin udah nya Nyelipan, Minggat enggau Dinggat. Nyadi madah Rentap tu tadi ngagai sida Libau ngagai sida Bujang Timpang Berang kenu ko cherita dini enda alit ati deh orang ke dasuh datai mantu sida iya ngelaban Raja Muda Charles nya suba tak empat iko ulih ke enda nya pia deh ko nya nyadi ranti sida iya tak enda lama meh udah nya nya baru sida sangin lalu datai ba endur sida Rentap dia. Kenu ko. Nyadi lebuh sida ke datai ba sida Rentap kenu ko cherita, Rentap lalu nanya Sangin, Ndai Unggal, ni bala bukai deh nama ka kita empat aja datai kitu deh. Iya pama bala orang putih nya. Pia deh ko Rentap bejako enggau Sangin. Eh Unggal. Chukup meh kami empat menyanak tu aja. Legi meh deh meda laban bala anak aku nya. Aku enti anak aku nya udah berengkah legi tau duduk aja aku enggau ngelila ke iya. Pia deh ko Sangin bejako enggau Rentap. Rentap enda munyi laban jam kitai nyau dulu munyi. Nyadi peninga au cherita Manang Sangin ba tusun ke 36 leka ka aku ditu. Nyadi tusun ke 37 dinga kitai baru ba hari ke ka datai nyadi nyamai aku nampung laban siti tu aja cherita da pajak ka aku deh tembu tu ila aku nampung cherita bukai nusi cherita bukai pia deh ngambika nyamai agi ditampung ku gaga ku tu. Au nyadi nya aja arap kita teperindang lalu mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.